Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no yog ib hnub zoo, yog leej twg khoom thiab tsheej sij hawm, kuv yuav coj nej los mus ncig saib txog Hmoob ua liaj ua teb nyob rau sab xeev Xeev Khuam no yog toj siab ne. Hnub no kuv coj nej tuaj mus saib lawv hlais nplej na, thiab lawv pawv nplej. Cov nplej uas nej tab tom pom ntawm no yom, yog ib cov nplej uas lawv kuj hlais tau li peb plaub hnub lawm. Sij hawm kuv coj nej tuaj saib ntawm no, tshav ntuj mas kub kawg nkaus li na. Pom tej nplej ntawm no mas dawb pwb paug, qhuav daj rhwb rhuv zoo li qhov nej pom ntawm no yom. Cov nplej uas qhuav uas nkig dawb paug ntawm no, nej pom ntawm no yom, lawv kuj yuav sau mus pawv rau nram lub pawg nplej uas nej tab tom pom ntawm no na. Lub pawg nplej nram no lawv kuj pawv tau li ob peb hnub no lawm thiab yom. Cov nplej uas nyob rau thiab nram hav zog qhov nej pom ntawm no yom, lawv kuj sau los pawv laib rau lub pawg nplej uas loj tsawv tsawv li qhov nej pom ntawm no. Ib me ntsis lawv yuav los sau cov nplej uas qhuav dawb paug los yog tias nkig nyob rau qhov nej pom ntawm no uas lawv tso pawg pes lug zoo li qhov nej pom ntawm no na. Ho hab nram hav ntawm no kuj yog ib co nplej uas lawv nyuam qhuav hlais tshiab tshiab thiab xwb, tseem ntsuab vog zoo li qhov nej pom ntawm no ne. Ho cov pem toj pem no lawv kuj hlais tau ntev lawm thiab yom. Ib me ntsis zaum no kuv yuav tig koob los mus saib cov hluas nkauj lawv hlais nplej na. Lawv tab tom hlais nplej ua ntej rau tom no lawm na. Kuv coj nej los mus ncig saib thiab los mus paub txog lawv ua liaj ua teb sij hawm tam sim no rau nej paub na, seb lawv hlais nplej yog hlais li cas, ua li cas liaj loj thiab dav tag npaum no lawv ho hlais tas ntau ua luaj li na. Qhov ntawm no na, yog qhov uas lawv tab tom hlais nplej. Sij hawm no nej twb pom lawv hlais nplej nyob rau ntawm no lawm puas yog? Kuv yuav coj nej los mus saib ze ze lawv hlais nplej. Tej liaj tej teb ntawm no kuj yog ib lub liaj uas zoo kawg nkaus li na. Sij hawm nej pom cov quav nyab nplej uas siab siab li no ces yeej yog lub liaj ntawm no kuj tseem zoo nplej kawg nkaus li na. Nej sim saib seb, cua mas loj tshaj plaws li na. Cua ntaus tej nplej ntawm no qaug tag zoo li nej pom ntawm no yom. Los lawv kuj muaj peev xwm hlais nplej pua pes luas zoo li qhov nej pom ntawm no, tso pawg pes lug li no thiab xwb. Vim hais tias tej liaj no kuj muaj muaj nas muaj muaj noog thiab, tiam sis lawv tsuas yog tso li ib hnub ob hnub lawv twb yuav pawv nplej lawm thiab yom. Qhov ntawm no na, nej twb pom Hmoob nyob rau sab toj siab uas xeev Xeev Khuam pem no hlais nplej. Lawv ib nrab mas lawv kuj hlais tso pawg pes lug thiab xwb, tiam sis lawv cov niam tais los yog ob tug hluas nkauj nyob ntawm no na, lawv kuj maj mam hlais, lawv hlais khi ib yam hlais zaub nyuj na, tiam sis lawv kuj tso cov nplej los zoo li no. Cov nplej ntawm no kuj yog ib hom uas nplej yog nplej teb na, tab sis lawv coj los mus sim ua rau hauv liaj kuj yog zoo kawg nkaus thiab siav zoo kawg nkaus li na. Lub txhuv liab ploog thiab txi tau hnab nplej mas daj rhwb rhuv, hnab puv puv zoo li qhov nej pom ntawm no yom. Ho li ntawm no kuj ntev kawg nkaus li thiab na. Ib nyuag qhov ncua luag ploj ntais li qhov nej pom ntawm no lawm yom. Lawv kuj rau siab kawg nkaus li, lawv hlais tas ntau kawg li lawm na. Qhov lawv hlais nplej los no lawv siv sij hawm li 30 tawm nas this thiab xwb na, rau siab tshaj plaws li. Lawv kuj hlais twb yuav tiav li qhov nej pom no lawm yom. Lub liaj ntawm no muab hais mus los kuj yog ib lub liaj uas ntau kawg nkaus li thiab na, twb ze rau thaj tsam li 1 hais taj lawm thiab lub liaj ntawm no. Txhua txhua xyoo lub liaj ntawm no kuj zoo xim yeem li qhov nej pom ntawm no na. Cov nplej no los tib cov nplej zoo zoo li qhov nej pom ntawm no. Cov nplej ntawm no yog ib hom nplej teb na, tab sis lawv coj los mus sim ua rau hauv liaj kuj yog zoo ib yam teb thiab. Tej zaum xyoo no lawv yuav tau nplej ntau thiab na. Thiab cov nplej ntawm no tib co nplej uas hnab puv puv uas daj rhuv rhuv zoo li qhov nej pom ntawm no na cov kwv tij Hmoob. Lawv hais tias xyoo no lawv nyuam qhuav coj los mus sim cog rau hauv liaj thiab xwb, tiam sis ua cas ho zoo tag npaum no li thiab yom. Koj sim saib lawv hlais nplej mas kuj hnyav tes kawg nkaus li thiab na. Maj mam hlais thiab xwb, hnyav tes tso tes pawg pes lug zoo ib yam nplej teb thiab xwb. Vim tias cov nplej no yog nplej teb yom, lawv coj los mus sim ua rau hauv liaj no mas hnab los kuj loj, hlais kuj tsis qig li thiab na, rau siab kawg nkaus li los zoo li nyob qhov qub thiab xwb. Tej zaum ntshe yuav tau nplej ntau ib yam ua teb thiab ntag yom. Cov nplej no zoo kawg nkaus li na, siab txij nkaus neeg lawm thiab. Pom lub caij ntuj no luag tej hlais nplej zom zaws zoo li no, mas cas yuav kho siab zim, me kab me noog quaj zom pes zaws thiab xwb na, cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Twb yuav txog 30 los lawm tiag tiag na. Txhua leej txhua tus rau siab ntso npaj qoob tej no kom tiav kom tag, lawv yuav los npaj tsiab peb caug lawm tiag tiag na. Kuj tshuav tsis ntev lawm thiab xwb. Lawv mas rau siab kawg nkaus li. Xyoo no kuj yog hais tias yog ib xyoo uas cov nplej nyob rau sab toj siab pem no siav ntxov tshaj plaws li na. Lawv kuj tau npaj yuav tiav zoo li qhov nej pom no lawm yom. Xuam coob lawv kuj hlais tag zoo li qhov nej pom no lawm na. Tsuas yog hais tias cov tsis tau siav ces thiaj li tseem tseg zoo li qhov nej pom no, lawv kuj maj mam kheev hlais. Ho sab tim no kuj yog ib sab uas hav paj dawb tiam sis kuj yog hav paj iab na. Nej pom tim no tej paj hmab paj ntoos pib ua cos tawg ntsa pwb paug zoo li qhov nej pom no lawm yom. Tiam sis tshuav li ib ob hnub lawm thiab xwb, twb yuav noj peb caug li lawm na. Lawv rau siab kawg nkaus li os. Cua nplawm ntws zoo li no mas kho siab zim. Ua liaj ua teb hluas nkauj hluas nraug mas kuj hais lus luag ntxhi ntxhi, tsis nco qab nkees li, ib hnub zoo li tib pliag zog thiab xwb twb tav caij yuav los mus tsev lawm thiab. Hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj kub kawg nkaus li na. Nej pom tej nplej hauv no kuj yog tej nplej uas liab ploog daj rhuv zoo li qhov nej pom no. Yog zoo ib yam teb no ces tej nplej ntawm no kuj yog muaj dib muaj tej txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv thiab, tiam sis nws yog liaj yom, lawv kuj tsis cog tej txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv tej nplej hauv no. Zoo li cov teb uas nyob rau sab toj siab na, cov hluas nkauj hluas nraug mus hlais nplej zoo li no lawm ces tshav ntuj kub kub li no, lawv yeej tsis haus dej li na. Lawv hlais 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 nplej mus lawv pom dib ces lawv kuj de dib coj los noj. Yog hais tias muaj hluas nraug los yog hais tias yus tus hluas nraug mus hlais nplej tshav ntuj kub kub li no xwb ces yeej tsis nco qab haus dej li na. Lawv mus hlais hlais nplej mus pom dib lawv kuj de dib los noj ib leeg ib xyab, los zaum tham lus luag ntxhi ntxhi lom zem xov npo, lawv yeej tsis nco qab txog lub neej uas yuav mus kawm ntaub kawm ntawv uas mob mob hlwb li na. Lawv nyob yam sov siab hlo, lawv yeej tsis nco qab txhawj txog txhawj xeeb ib yam dab tsi hlo li. Lawv tsuas paub hais tias lawv ua lub neej nyob rau sab toj siab, luag tej hlais nplej lom zem xov npo li no, tsis nco qab txhawj txog dab tsi li na. Lub liaj ntawm no kuv mam piav txog keeb kwm me me rau peb sawv daws mloog yom. Lub liaj ntawm no kuj yog ib lub liaj uas muaj ib tug dej loj kawg nkaus li na. Nyob rau cov hav paj dawb uas nej pom nyob rau sab ntug liaj sab ntawm no yom. Sij hawm xyoo 2010 los yog 2009 ntawd yom, tus dej uas nyob rau sab ntug liaj nej pom ntawm no kuj yog dej loj kawg nkaus li na. Xam maj los nyab lub liaj uas nej pom lawv hlais nplej zom zaws ntawm no ua tej hav suab puam dawb pwb paug. Dej tej cav los tej pob zeb kuj los mus khuam tag rau tej liaj ntawm no nej pom ntawm no. Lawv kuj yog muaj peev xwm tshaj plaws li, thiab lawv qhov noj qhov haus yog los ntawm lub liaj ntawm no thiab xwb. Lawv kuj tau ntiav tsheb tuaj mus nrau lub liaj uas nej pom ntawm no yom. Tsheb kuj mus nrau lub liaj uas nej pom ntawm no siv sij hawm li ib lub hlis nkaus diam thiab na. Thaum lawv nrau lub liaj ntawm no, tej uas nej pom ntawm no kuj yog hav suab puam nkaus nkaus thiab xwb, tab sis lawv kuj muaj peev xwm maj mam nrau ib qho zuj zus tshem tawm tag, lawv thiaj li rov qab coj los mus ua liaj los kuj zoo npaum li qhov nej pom ntawm no thiab. Ua nplej los kuj zoo, daj rhuv rhuv zoo li qhov nej pom ntawm no yom. Nej pom tej hnab nplej ntawm no zoo kawg nkaus li na. Cov hluas nkauj uas hlais hlais nplej nej pom ntawm no, lawv tab tom xaiv cov nplej ntawm no na. Cov nplej ntawm no muaj ib co yog cov khwv li yog cov noob los yog tias muaj ib co nws yog cov nplej uas ib nyuag loj zog lawm, lawv thiaj li maj mam xaiv, lawv thiaj muab tso zoo qhov nej pom no. Pom tej nplej ntsuab vwj vog zoo li no, tej quav nyab siab kawg nkaus li no na. Liaj mas nyob rau sab toj siab ces yeej zoo npaum li qhov nej pom no lawm thiab xwb. Tsis paub hais tias nyob rau sab hauv nroog los yog hais tias nyob rau yav chaw qis, liaj teb ho puas yuav zoo li nyob rau sab toj siab uas nej pom ntawm no yom. Tej quav nyab nplej los yeej siab kawg nkaus, lawv hlais nplej tso siab siab zoo li no, muaj nas tej los mus noj nplej los thiaj li noj tsis tau na. Lub liaj ntawm no kuj yog muaj kev tsheb tuaj mus txog thiab na. Sij hawm lawv hlais nplej tas, lawv ntaus nplej tag, kuj yog tsheb thauj los mus rau vaj rau tsev lawm thiab xwb, kev tsheb tuaj ti nkaus na lub liaj ntawm no. Tshav ntuj kub kawg nkaus li na, los lawv yeej tseem rau siab kawg nkaus li, lawv yeej tsis so li na. Vim tias lawv peb leeg thiab xwb mas lawv yeej rau siab tshaj plaws li. Lawv hlais tsis qig li qhov nej pom no li na. Luag tej hais tias nplej zoo zoo no mas yeej hlais tsis qig li na. Rau siab tshaj plaws li los zoo li nyob qhov qub thiab xwb. Yeej tsis khoom tsa taub hau ntsia leej twg li na, rau siab tshaj plaws li. Tej zaum hawb uas lawv hlais ntawm no tej zaum yog hawb noob lawm na, lawv thiaj li tseg, lawv hlais txhua txhua qhov tiav tag, lawv thiaj cia hawb no, hawb noob lawv kuj maj mam hlais los mus thiab xwb. Sij hawm lawv hlais tas lawm lawv coj mus ntaus rau ib qho qhov twg na, ces lwm xyoo lawv yuav muab cov nplej uas no coj los mus ua noob rov qab coj los mus cog nyob rau lub liaj ntawm no. Xyoo no lawv xaiv cov nplej ntawm no yom, lwm xyoo ces hawb uas nej pom ntawm no kuj yog ib hawb uas lawv yuav rov qab coj los mus cog nyob rau lub liaj nej pom ntawm no na. Yog hais tias lwm xyoo lawv ua cov nplej uas nej pom lawv tab tom hlais tsis qig ntawm no yom, lawv ntshe haj yam tau ntau tshaj xyoo no na. Rau siab tshaj plaws li. Tshav ntuj los yeej kub kawg nkaus li na. Tsis hais lawv tsis hais yus li, yog hais tias tshav ntuj kub kub li no los yeej rau rau siab tsis khoom ntsia leej twg li na. Rau rau siab ua tsuag tsuag tom tag yuav raws maj los mus so, tab sis tsis tag li na. Rau siab kawg nkaus, hlais npaum cas los yeej tsis qig li yom. Vim hais tias cov nplej no yog ib co nplej uas hlais tau hnyav tes kawg nkaus li thiab tsis zoo ua siv zog li na, maj mam hlais thiab xwb. Koj hlais ob peb tsob xwb ces twb rov qab khi ua ib teg zoo li qhov nej pom no lawm yom. Tib co nplej hnab loj loj ntev ntev thiab xwb na, mas rau siab hlais kawg nkaus li. Zoo siab na, hnub no kuv coj nej los mus saib hlais nplej los xaus li no lawm thiab xwb. Lwm niaj lwm zaus kuv mam coj nej rov qab los mus saib txog nawb. Hnub no kuv coj nej los mus pom tso tseg li no lawm xwb, yav tom ntej kuv mam rov qab coj nej los mus saib dua. Ua tsaug ntau rau cov kwv tij Hmoob los yog phooj ywg sawv daws uas tseem los sib cog nrog kuv mus saib Hmoob hlais nplej nyob rau sab toj siab ntawm no na. Ua tsaug.